Hello NNC viewers khan, aji la question tu hoishile, etu ki ase? Juntu de cities khan tu hoishile ase, hoile bi ghor tu hoile nai. Forest tu hoishile ase, hoile bi ghas nai. Pani ase, hoile bi fish nai. Jane ase likhi janai dibo pare. Khobor shuru kura agete ekta health tips di dibo. Etu hoishile apni jodi carrot khua tu etu nakhai hoishile, etu kha shuru kuri dibi. Aru apni etu jodi khai asile, etu jani thakibi. Yate ekta study kura tu paise koi ase ki carrots te enika ekta compound ase. Juntu tu hoishile cancer reduce kura te bishi bhal kam kore koina koi ase. Tahan para study kura te na paise koi ase ki kun manu khan carrot khai thake or carrot te etu compound thaka para 10 to 20% cancer hobo la chances tu hoishile reduce kuri de namai de na koina koi ase. Etu para jodi apni carrot nakhai hoishile, etu kha shuru kuri dibi. Etu first apni khan ke janai di ase. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para tu hoishile koi ase ki taila government tu hoishile taila state te corruption aru illegal land acquisition, land grabbing scam laga against te ekdam strong khara thakibo koina koi ase. Tai para tu hoishile koi ase ki jodi manu khan etu dhurise koile tahan tu BJP la hobi, Congress la hobi, tahan nacharibo koina koi ase. Jodi enika land grabbing scam te tahan involve paisile, tahan ke maaf nadibo, tahan tu hoishile consequences face kuri na koi ase. Etu land grabbing scam koisile, etu biya means pra or illegal way te mati chini lobole koshish kura, enika la pore koi ase. Recently Guwahati te enika bishi manu dhurise koina koi ase. Ekta well organized land grabbing racket tahan pra crack kurise koina koi ase, bust kurise koina koi ase. Juntu te several government officials khan, police officials khan aru lawyers tak involve paise na koi ase. Etu te tai para clear kuri ase ki Assam te enika jodi leaders khan bi hobi, BJP party hobi, Congress party hobi, dhurise koile enika la case te tahan nacharibo enika koi ase. Assam la Sonitpur koa district te para aru ekta bishi shocking khobor ahi ase. Etu hoishile ekta 30 years laga Adivasi maki. Tai tu hoishile kala jadu kuri ase koina tate la bosti manu khan para tai ke tu suspect kurna sharp weapons khan para attack kurna tai ke jinda julai dise na koi ase. Etu hadsa tu hoishile Sunday la din te hoise na koi ase. Aru etu hoishile tai juntu bosti te thaki ase, tate hoise na koi ase. Police khan para etu laga opor te choi jon manu ke eta tak te dhurise enika koi ase. Manipur para hoishile khobor ase, tate heavy gunfire hoi dikha pichete Imphal East aru Kangpokpi district laga border areas khan te etu heavy gunfire exchange hoa pichete security forces khan para pasta bunkers aru seven trenches khan armed militants khan para banai rakha Tuesday din te dismantle kurise, etu pura biya kurise na koi ase. Yate ena koi ase ki etu gunfire exchange tu hoishile groups khan majo te Monday din te hoi dikhi na. Juntu te security forces khan para mili na etu tahan juntu jaga para attack hoise, etu pahar te ja time te enika paise koina koi ase ki militants khan tu hoishile ucha la advantage loi na tahan etu bunkers khan banai na Meitei villages khan la osor te tinta bosti te attack kurise na koi ase. Aru south para bi khobor ase, tate inter district border te tinta bosti te aru heavy gunfire exchange hoi dikhi na, etu hoishile Monday laga rati te. Etu te reports te enika allege kuri ase ki central forces khan etu area te CRPF hobi, BSF hobi deploy kuri thaki na bi tahan etu rukhabo para nai na koi ase. Tahan factions khan tu hoishile neutralize kuribo para nai na koi ase. Juntu para 1 ghanta opor etu jaga te aru gunfire hoi dikhi se enika koi ase. Chief of Naval Staff Admiral R Hari Kumar para jakali Tuesday din te Defence Minister Rajnath Singh la presence te India la first warship tu introduce kurise na koi ase. Etu warship tu hoishile ekta stealth guided missile destroyer ase na koi ase. Aru etu tu hoishile North East city ekta laga naam la piche te rakhi na koi ase. Etu tu ki koisile, INS Imphal koina naam dise koina koi ase. Etu INS Imphal tu hoishile ekta warship ase, juntu te supersonic BrahMos missile bi rakhi na ase, aru etu bi tahan tate para launch kuribo pare na koi ase. Jodi future te war laisile, etu warship tu iman capable ase koi ase ki tate para missile khan bi charibo paribo enika koi ase. Israel Hamas war te hoishile UN khan para tu hoishile koi ase ki Gaza tu hoishile ekta human chessboard nishina hoi jaise. Juntu jaga te manu karne kuntu jaga bi safe nai na koi ase. Manu khan tu hoishile chessboard te nishina kuntu jaga para bi attack hobo pare na koi ase. Tate public khan tu hoishile tahan la jan bachabole karne kuntu jaga te jabo lage etu eku najani na bohi ase enika koi ase. Israel te Netanyahu government la against te tate la Israeli manu khan para, public khan para bishi protest kuri ase enika koi ase. Thousands opor te tate la Israel manu khan tu hoishile tahan ke abandon kuri dise na, tahan la government, Prime Minister Netanyahu laga government tu hoishile etu dissolve kuri dibi, etu girai dibi ena koina tahan protest kura dikhi ase. Israel la flag loina slogans khan tahan government la against te shout kuri dikhi ase na koi ase. Tahan para koa tu hoishile, tahan la government tu hoishile, ketia Hamas khan para October 7 la din te Israel la opor te southern Israel attack kurise, etu time te tahan la government para tahan la manu khan ke bachabo para nai ena koina tahan bishi enika protest kura la Israel te dikhi ase. Etu la opor te ekta khobor enika ahi ase ki Israel la Prime Minister Netanyahu tu hoishile tate hostages khan la families khan pra tai ke hack kuri shina koi ase. Matlab tu hoishile tai ke pura enika round kuri rakhi dishina koi ase. Ketia tai parliament te etu koi thaishe ki tai Gaza te dhuri na thaka hostages khan tu hoishile ki hoile bi release kuribo ena koa time te. Hoile bi tai pra etu laga opor te time manga time te ki alop time lagibo, time dibi na koina tahan la families khan ke koi thaka time te, tahan la families khan pra etu nohobo, etia lage mohan, etia wapas lage ena koi thaka la video bishi viral hoi dikhi ase. Israel la former IDF chief pra koi ase ki Israel tu hoishile etu war te Hamas khan lote hari shina koi ase. Etu tu hoishile kinika Prime Minister Netanyahu laga against te public khan pra protest kuri ase. Etu dikhi na jani pai na koi ase. Israel tu hoishile kinika jitibo koishile etu Benjamin Netanyahu ke as a Prime Minister ulai dibo lage, remove kuri dibo lage ena koi ase. Aru tai etu kotha tu hoishile anti government protesters khan lote tai enika conversation kura time te koi thaka la, juntu te manu khan pra bishi tai ke support kura la dikhi ase. Khobor ena bi ahi ase, Israel aru Gaza majo te enika mara mari chuli thaka time te Gaza te ekta fungal outbreak hoi dikhi ase na, juntu pra ekta Israel la soldier itrak te murishe aru 10 jon opor te hospitalize hoina ase na koi ase. Etu tu hoishile tate mati te juntu etia etu bomb phota tahan guli mara baji pra juntu biya hoi jaise. Etu pra etu fungus tu, etu pra etu fungal bimar infection tu hoishile spread hoi ase na koi ase. Juntu te ekjon soldier tu hoishile tai la limb jokhom howa piche te mori jaise aru baki khan bi etia etu bimar report hoi ase, etu infection report hoi ase enika koi ase. Iran pra tu hoishile Israel tu tahan la crime karne ki hoile bi price pay kuribo ena koi ase. Kile koishile Iran la ekta Islamic Revolutionary Guard Corps la senior advisor Saeed Razi Mousavi koina tai ke Israeli air strike juntu Syria la capital Damascus osor te December 25th la din te hoishe, etu te morai dia te enika Iran pra Israel la opor te enika koa la dikhi ase. Iran la President Ibrahim Raisi pra tu hoishile koi ase, etu assassination pra etu Israel laga komjori dekhai ase. Etu te etu Zionist regime tu hoishile tahan la crime karne ki hoile bi price pay kuribo enika koi ase. Etu te Iranian la government pra tu hoishile koi ase ki tahan logote etia Israel ke respond kuribo la right ase, etu reserved ase. Aru tahan ki time te kuribo, ketia kuribo, etu hoishile tahan etu place tu hoishile tahan nijor la will te ekdin choose kurina ji hoile bi jawab dibo enika koi ase. Russia Ukraine war la opor te hoishile Ukraine pra ekta law propose kurishe na koi ase. Juntu te koi ase ki tahan la soldiers khan etia juntu 27 years hoile tahan ke combat duty te pathabo pare, war te pathabo pare. Etu tu hoishile 27 years nohoi na, 25 years te namabo laga. Matlab tu hoishile tahan la aru bishi fauj war te juldi pathabo paribole karne enika tahan etu laga opor te kotha kuri ase na koi ase. Yate Ukraine la President Volodymyr Zelensky pra tu etu bi koina ase ki tahan la military te 4.5 lakhs to 5 lakhs soldiers aru lagi ase koina. Russia pra tu hoishile claim kuri ase ki East Ukraine te Maryinka wa ekta jaga etu la control tahan pra loi loishe koina enika koi ase. Etu te Kyiv pra tu hoishile, matlab Ukraine pra tu hoishile deny kuri ase. Russia pra tu hoishile Sunday din te koi ase ki tahan la forces khan pra etu chutu town tu hoishile tahan kabza kuri loishe na. Hoile bi Ukraine la side pra Kyiv la military khan pra tu hoishile etu claim tu hoishile deny kuri thaki ase. Latvia koa ekta country, juntu jaga te char bhag te ek bhag population tu hoishile Russia manu khan ase koi ase. Etu country ke etia Russia la President Vladimir Putin pra dhamki dishe na koi ase. Etu tu hoishile tahan thik nohobo ena na. Ki karne koishile tahan la ekta policy karne. Juntu tu hoishile Russia laga manu khan against te ase ena koi ase. Yate ena koi ase ki tahan pra September 2022 te bishi bills khan pass kurishe, juntu tu hoishile approve hoi jaise na koi ase. Latvia pra koa tu hoishile tahan la country te pra non citizens khan, specially Russia manu khan, kun khan tu hoishile tahan la asol manu nohoi, tahan ke pura schools te pra khedai dibole karne ekta Latvian language test anishe koi ase. Juntu te bahar manu khan jodi tahan la tate puribo, tahan la tate thakibo hoishile, etu language test pass kurile thakibo paribo eneka koina ase hoishe. Etu te kile koile etu manu khan tu hoishile Russia manu khan ase, tahan tu hoishile Latvia manu nohoi, tahan la kotha najane, etu te tahan tu fail hobole ase, etu te tahan tu bahar khedai dibole ase. Etu karne etia Russia la President Vladimir Putin pra Latvia ke dhamki dishe koi ase, tahan la etu policy laga against te. Chinese President Xi Jinping pra tu hoishile koi ase ki Taiwan tu hoishile China lo pra kun pra bi alag kuribo na paribo na. Etu laga opor te kun manu pra etu koshish kore tahan ke rokhabo ena koi ase. Tai pra tu hoishile koi ase ki China lo pra Taiwan tu hoishile ki hoile bi alag nohobo. Etu tu reunify hobole hi ase. Aru etu tu hoishile inevitable ase ena koi ase. Etu kun pra bi rokhabo paribo la nohoi. Etu tu hobole ase eneka tai pra koi ase. Iraq la government pra bi US khan pra recent air strike kura tahan la military positions khan la opor te etu condemn kuri ase. Tahan pra koi ase etu tu hoishile etu Iraq la sovereignty ke violate kura la ase ena koi ase. Etu strike te ekjon manu murishe aru 18 opor te manu jokhom hoishe eneka Iraq pra koi ase. Etu strike tu hoishile US pra kile ena kurishe koile Iranian aligned militants khan, matlab Iran pra support kura militants khan pra tahan US laga opor te etu drone attack kura te tahan pra US khan pra etu la jawab dia la ase na koi ase. Chundure US laga kunba manu khan jokhom bi hoise aro serious critical condition te bi thali dise eneka US pra koisile. Central Nigeria te hoisile bandits khan pra tahan la gangs khan pra or ethnic militias khan pra eneka attack kura te 150 manu morise eneka koi ase. Etu hoisile tahan la government officials khan pra Monday din te confirm kuri koi ase. Aro 300 opor te jokhom hoise eneka bi koi ase. Etu te tahan la government pra tu hoisile koi ase ki tahan tu hoisile etu manu khan laga eneka such tactics te tahan surrender nakuribo, tahan succumb nakuribo eneka koi ase. Mohan la Prime Minister Narendra Modi tu hoisile ekta hero pra komti nohoi de. Kile koisile yate government pra tai laga followers khan various social media platforms te kiman ase etu share kuri ase. Aru koi ase ki Prime Minister Narendra Modi tu hoisile ultimate social media sensation ase na. Kile koisile tai tu hoisile first world leader ase koi ase kun pra or kun laga YouTube channel te subscribers khan tu hoisile 2 crore par kurise eneka koi ase. Etu la opor te Instagram te hoisile bi dunia laga leaders khan majo te sobse bishi followers thaka tu tai ase na koi ase. Etu tu hoisile 8.3 crore followers. Same tu hoisile X platform, juntu puila Twitter kun jan daise, etu te bi tai ase na koi ase. 9.4 crore plus followers khan hote. Facebook hobi, WhatsApp channel hobi, etu duita te bi tai tu hoisile sobse followers bishi thaka aro manu khan pra taike bishi fast follow kuri thaka world leader ase eneka koi ase. To tai tu hoisile ekta hero pra komti nohoi eneka kobo pare. Union Minister Amit Shah pra tu hoisile claim kuri ase ki Citizenship Amendment Act tu, CAA tu hoisile etu law of the land ase koina, aru kun pra bi etu stop kuribo naparibo eneka koi ase. Tai pra tu hoisile West Bengal la Chief Minister Mamata Banerjee ke accuse kuri ase ki tai pra refugees khan ke mislead kuri ase etu CAA la opor te eneka koina koi ase. Tai pra koi ase ki judi West Bengal te BJP pra government banai loisile, tahan infiltration sob rokhai dibo. Etu la opor te cow smuggling, guru laga smuggling juntu ase, etu bi rokhai dibo eneka koi ase. To tai pra tu hoisile koi ase ki CAA tu hoisile ekta country laga law of the land ase, aru etu hoisile kun pra bi rokhabo naparibo eneka koi dikhi ase. Telangana koa jaga te ekta shadi hoi thaka time te ketia maki la family pra etu tahan la dish te mutton dish, matlab tu hoisile saguli mangso laga sobji thaka nai or rakha nai, etu time te mota laga family pra etu shadi tu hi cancel kuri dise na koi ase. Yate etu shadi tu hoisile maki la family la side pra manu khan ke mati na bhat khilai thaka laga eneka thakise koi ase. Etu te saguli mangso dish te nathaka te etu shadi tu hi etu mota la family pra cancel kuri dise eneka koi ase. External Affairs Minister Jaishankar pra tu hoisile koi ase ki pura dunia te countries khan la majo te kita tahan la relationship te sai ups and downs dikhise, bhal time, bia time dikhise. Hoile bi global politics te ki cheez constant thakise, ki cheez tu hoisile hila nai hoisile, etu tu hoisile India Russia la relationship koina koi ase. Tai pra tu hoisile koi ase ki etu countries khan majo te etu kile hila nai hoisile, etu bishi biswas thaka karne eneka koi ase. Tai pra koi ase ki tai Russia la counterpart lote bishi jaldi meeting bi rakhibo eneka koi ase. Karnataka te hoisile COVID-19 la cases uthi thaka dikhi na 7 days la isolation mandatory banai dise na koi ase. Etu hoisile judi kunba patients khan COVID-19 positive hoisile, tahan tu hoisile 7 day karne isolation te alag thakibo lagibo eneka koi ase. Etu te hospitals khan te exclusive COVID-19 wards khan bi set up kurile karne koi dise na koi ase. Aro malik khan pra bi, employers khan pra bi, judi kam kura manu khan etu COVID-19 lagisile, 7 days la leave dibole tu mandatory banai dise. Ghor te isolation te thakibole karne eneka koi ase. Etu khobor tu hoisile ekta bishi relate kuribo para khobor ase. US te ekta maiki tu hoisile ekta dentist lote tai la daat dekhabole ja. Ketia tai first time tu doctor ke dekhaise, etu doctor pra first visit te hi tai laga atta dental crown kurise, charta root canal kurise aru 20 fillings kurise eneka koi ase. Etu ekta malpractice hoi dikhi na koi ase. Etu te etu procedure juntu 5 ghanta opor te loise, etu khotom hoa piche te maiki tu hoisile bishi pain hoise, bishi bikhaise na koi ase. Aru tai bishi embarrass bi feel kurise koi ase. Kile koile etu procedure ja piche te tai la face tu hoisile specially mukh la portion te pura disfigure hoi jaise eneka tai pra claim kuri ase. Etu te tai pra etia as a compensation etu dentist la opor te case sue kurina 41.5 lakhs laga damages laga etu cost compensation demand kurise eneka koi ase. Etu dunia te kun bi perfect nai koina koi thake. Sob manu tu hoisile daily kiba nohole kiba shiki ase koina koi thake. At every stage of life tai shiki thaki na eneka jai thake koina koi thake. Yate ekta 90 years laga maiki tu hoisile, etia tai 90 years hoa piche te hi graduate hoise na koi ase. Etu hoisile tai masters degree college pra paise na koi ase. Tai 70 years age te tai la high school education tu tai complete kurina thakise. Etu te tai etia graduate hoise eneka koi ase. Aru tai tu hoishile tahan la jaga te Texas te oldest student hoishe koi ase, kun pra enika higher education tu hoishile iman bishi age hoa piche te complete kurishe. Aji la last te jaga la question, juntu te apni khan pra bishi interesting answers khan dishe, logical answers khan dishe. Etu la right answer tu hoishile piano e koi thake. Piano te bishi keys ase, hoilebi tate lock nai. Etu laga opor te ketia etu keys tu bajai, etu pra manu laga soul tu hoishile unlock kore, release kore ena koi thake. Etu te apni khan bishi manu pra Holy Bible bi koishe. Juntu bi ekta right answer ase. Bible te iman keys ase, juntu tu hoishile lock nai, aru apni khan etu janishe koile, apni khan la soul tu hoishile free kore, unlock kore, etu bi right answer ekta apni khan pra koa laga apni khan ke janai di ase. Etu tu moikhan aji la khobor khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor tu update lo de aro log kuribo.